Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче тӑрӑшакансемпе студентсене паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Ҫур ӗмӗр тултарнӑ аслӑ шкул пирки тӗплӗнрех эрне кӑларӑмра пӗлме пултаратӑр. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ 50 тултарнӑ ятпа паян унта пӗтӗм тӗнче шайӗнчи Арсентьева вулавӗсем ятлӑ ӑслӑлӑх конференцийӗ уҫӑлчӗ. Анна Васильевна Арсентьева ӑсчах, вӗрентекен, Чӑваш патшалӑх университечӗн профессорӗ пулнӑ. Унӑн пултарулӑхне тата ӑслӑлӑхри пысӑк ӗҫне халалласа университетра ҫулсеренех вулавсем йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫалхипе ку конференци ҫиччӗмӗш хут иртет. Хутшӑнакансем хамӑр ҫӗршыври 46 хуларан тата ҫичӗ ют ҫӗршывран килсе ҫитнӗ. Пурӗ пӗрле 90 истори ӑсчахӗ. Ӑслӑлӑх форумне тӑтӑшах килекенсен йышӗнче Китайран, Украинӑран, Америкӑран тата Туркменистанран килнӗ тӗнчипе паллӑ ученӑйсем. Сӳтсе явакан тӗп темӑсем Раҫҫейӗн тата пӗтӗм тӗнчен культурипе историне аталантарассипе ҫыхӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Рифат Фаткуллин, Александр Петров.